gan nhw fan hyn. Ti dal yn gallu gweld fi nawr? Na, ma'n reit. Edrych na i ddeud o allan, os wyt ti eisiau. Ie, darllen nhw mas. O'n i'n hapus efo nhw, so fys fi'n cofio. Os fein. Ti wedi bod yn actif yn gweithio dros y lockdown mewn ysbytau y pethau. Sut brofiad oedd o bod mor agos i'r virus a gweithio, ti'n gwybod, yn yr ysbytau yma? Wel, nes i dod nôl o Cape Town, oherwydd wnaethon nhw locio lawr am 3 wythnos i cychwyn efo, ar canol mis Mawrth. Felly oedd yn eitha amlwg ar ôl wythnos neu 2 bod amser fi yn deaffrig drosto, really. Oedd peth ma'n mynd i para mwy na 3 wythnos. A ni yn Llundain yn aros yn y fflat efo partner fi. Heb swydd, really. Oedd contract fi di gorffen mas fyna, a ni wedi cytuno di gorffen contract fi mas yn Stormers. A felly o'n i'n meddwl, reit, does dim swydd da fi fan hyn, mae'r gwlad i locio lawr. Felly dyle fi mynd nôl ac volunteero. O'n i'n eistedd ar gradd meddygol o Caerdydd, ond o ryw 7 blwyddyn yn ôl. A fi methu gweithio fel doctor. Mae rhaid fi wneud aroliadau arall i ail cychwyn wneud na. Ail cychwyn wneud na ar ôl i fi ymddeol o'r gym. Felly, is i nôl a gweithio efo'r tîm nôl yn Cardiff Nofel Health Trust. A penderfynon ni just mynd rownd cwrdd ar gwahanol adrannau, mewn social media fi hefyd. So, ges i eitha lot o darlleniadau ar y blog, so wnaethon nhw lawr yn dda. Oedd yn good. Wnaethon motivation piece hefyd, mae pobl yn cael ei rygbi yn Cymru yn y fe. So, just mynd rownd a dysgu am biti y gwahanol adrannau yn yr ysbytau sydd yn ymladd y peth yma. Does neb yn gweld y pharmacist neu'r occupational therapist, does neb yn gweld nhw. Dyn nhw ddim yn cael unrhyw fath o exposure. A just dweud y stori na trwy, un social media fi a 2 blog. Mae fel Hollywood lifestyle Instagram ti, ti'n yn y races neu ti'n Grand Prix neu whatever. Wel, o'n i'n lwcus iawn efo sponsorship fi efo Red Bull, o'n i'n mynd i Monaco rhyw 5 gwaith trwy gydol bywyd fi. Oedd hwnna'n another level, really. Level arall completely. Os na llun efo Will Smith, sa'n meddwl fi roi ar Insta fi. Na danfo fe i ti ar WhatsApp. It's class photo, man. Will Smith, man. Name drop. Just Big Will in Monaco Palace. Mae danfo na i ti nawr. Fi wedi cyrraedd loads o, brilliant people. Profiad wedi bod yn brilliant. So, gyd trwy'r game, really. Gyd trwy'r rugby. Fi wedi bod yn ffodus iawn o fi gyrfa fi. Ti'n sôn am De Africa. Sut brofiad oedd o, ti'n chwarae Southern Hemisphere rugby ag, oedd o'n wych efo'r Stormers, oedd? Oedd yn brilliant. Pryd dath y cyflawni mynd mas na. Dwi'n caru trefeili. Dwi wastad wedi. Mae partner fi'n caru trefeili. A dath y cyfle lan gys i text o hyfforddwr y Stormers ar New Year's Day, blwyddyn ma. A dde fel reit, o'n i'n gwybod bod nhw'n edrych am canolwr, ond am ryw mis neu 6 wythnos oedd y cyfle i mynd mas na. O'n i ddim yn meddwl bod yn mynd i dod rownd. O ges i neges bant o John Dobson. Beth yw New Year's Day yn Cymraeg? Blwyddyn Dydd Calan, ie? Dydd Calan, ie. So Dydd Calan, ges i text a dde'n gweud, are you still up for it? A o'n i jyst yn meddwl, does dim modd i fi'n methu wneud hyn. Mae cyfle i fi'n mynd i wario mewn ac yn Cape Town. A mae De Affrig i fi fel chwaraewr, dwi wedi trefnu na rhyw siwr o fod 10 gwaith neu fwy dros gyrfa fi. Pob amser wedi dal rhywbeth special yn cael yn fi. Dwi'n caru'r gwlad. Dwi'n meddwl beth meddwl yn sefyll am. Y pobl na, y culture na, sut maen nhw'n caru rygbi nhw, y bwyd. Yn wedi rhywbeth fel kids. Ti beth i bod i Cape Town? Fi heb bod, na. Ond dwi'n licio mynd. Honestly, man, it's unbelievable. Os da ti cyfle i mynd yn y haf, os yw'r taith yn Llewod yn mynd yn y flan, mae rhaid ti'n mynd. Dwi wedi edrych, ond chwarae gyda'r syniad.
Ie, mae fe'n unbelievable. A es i na, gaethon ni 10 wythnos na, diwedd mis Ionawr, tan canol mis Mawrth. A dden yn sicr un o'r profiadau gorau fi wedi cael yn gyrfa fi. A the conversation efo prif hyfforddwr Bath yn eitha hawdd, actually. Oedd e? Ie, nes i gael o fe ac iddo fe, gweud, ti'n edrych, mae da bod cyfle i wneud hynna, a digon teg iddo fe, oedd yn cytuno. A oedd gweud, ti'n meddwl, sa'n mynd i sefyll mewn ffordd ti, wneud hwn, os ti'n moyn wneud e. So, dwi'n really parchu na. Chwarae teg. Ac oedd ti'n chwarae gyda Colisi ag, y World Cup winners i gyd yn doedd et. Oedd ti'n teimlo fel oedd o'n fwy special oherwydd oedd gymaint o boys oedd newydd oedd off ennill cwp yn y byd? Oedd e'n special. Oedd yr egni oedd y boys yn dod na. Y boys na yn dod efo ymarfer, gemau, popeth, yn eitha special. A troes i lan, o'n i'n eitha nervous actually yn troi lan fel chwaraewr profiadol. Sydd wedi wario yn De Affrica, eitha lot o weithiau Cymru i'r Llewod. A ni'n meddwl reit, sut mae'r boys yn mynd i cymryd fi mewn fan hyn. A ni wedi sicrhau bod fi'n mynd mas a hedfan dros nos ar nos llun. Nes i proposo i Nicole cyn hedfan yn Chelsea, ar yr Albert Bridge na yn Chelsea. Oedd hwnna'n special. Just literally yn noson o'n i'n hedfan rhyw cwpl oriau cyn trefeili Heathrow i hedfan. Wnaethon ni glanio syth o'r maes awyr i'r gwesti. Wnaethon ni ron i lan i'r gwesti y Conrad, dim y Conrad, beth yw'n gwesti na, mae'n yn waterfront. Beth yn dod iddo fe. A ni'n aros lan pythefnos. Anyway, syth i'r gwesti, newid, a wedyn, wnaethon ni pigo fi lan, a wnaethon ni syth i Newlands, lle oedd y boys yn marfer. A o'n i'n meddwl, o'n i jyst yn mynd i cerdded mewn i'r stafell, cwrdd â'r boys, a hwnna o dde, ond nes i cerdded mewn, a literally, oedd y boys i gyd codi ar tran nhw a kind of dawnsio i cerddoriaeth. Ti'n high five o pob un. A o'n i'n fel, what? Beth yw hwn fel? Os ti'n neud na yn Cymru neu Lloegr, mae boys yn just sefyll na a clapio a gweud. Initiation o hwn, wel, dim initiation, ti'n meddwl, Colisi lan y trad, Sanatla, a boys mae gyd yn dawnsio. A ni'n fel, fucking hell, hwn yn unbelievable. A wedyn y nos na, oedd da nhw social, eithon ni drug bar yn Cape Town. A oedd yn brilliant. Oedd yn great laugh. So, couple of drinks, the boys, really good. Ac ti'n sôn am nes ti dyweddio i dy gariad di just cyn mynd allan i The Africa. Mae'n couple o moments romantic arall wedi digwydd rhwng y ddau yn chi do, yn mewn airport. Oedd hwnna'n unbelievable, actually. O'n i'n fod hedfan lan i Durban. A oedd hwnna'n gêm ola, wnaethon ni ware. A o'n i'n eistedd yn maes awyr. A wedyn dath rhywun draw i fi efo bocs mawr, DHL packaged up. O'n i'n meddwl, a wedyn, oedd rhywun wedi cychwyn canu, a oedd boys oedd yn cuddio yn y tu fas i'r tîm. Oedd neb yn gwybod, oedd y chwaraewr ddim yn gwybod. Oedd un o'r kind of flash dances peth ma. O'n nhw'n chwarae cerddoriaeth, a bocs o rosynau oedd e'r boys i gyd. Oedd e'n eitha special. A sôn am y canu ar dawnsio bethau, nathon ni ffindio clip really nice o ti a Carfan y Stormers yn canu. Dwi'n credu oedd chydig falle o Afrikaans yn efo, iaith. O Zulu oedd na. So, oedd can o'n i'n canu yn y stafell newid. Yn can, oedd rhywun o'r Johnny Clegg. So, os ti'n edrych research o Johnny Clegg, oedd yn boi dylanwadol iawn trwy apartheid. Oedd yn trwy y cerddoriaeth yn dod a boys gwyn a boys di efo gilydd. Felly o'n i'n canu'r can na ar ôl pob gêm. A dath hwnna fel tîm, oedd hwnna oedd canu. Through swollen eyes, he sways and he smiles, 'cause no one can put him down. Inside him a boy looks up to his father, for a sign when a
A wedyn oedd dan ni cyfle i recordio fe, ond efo seren y byd canu De Affrig. A oedd yn profiad anhygol, a the final piece yn brilliant. A fi dan yn lot o fe nawr, mae fe'n really pwerus i fi yn remains i fi amser fi na. A mae caru fi yn caru can hefyd. So ni'n gwrando i fe, just i remind ni o De Affrig. Oedd e'n incredible, oedd e'n doniol actually, o'n i'n cael fel auditions efo'r boys i gweld pwy ddim yn i actually canu solo pieces. Oh, funny. So ni gyd eisiau yn y team meeting a pob un mae lan y trad nhw a canu. Oedd e fel X-Factor, brilliant. A wel, ti'n hen law ar ganu, yn dweud ti wedi perfformio'n fyw gyda y Manix, cwbl o weithiau yn Tokyo a rhywle arall, ie? Ie, yn Melbourne. Yn taith Llewod 2013, a wedyn yn cwpan y byd yn Tokyo blwyddyn diwethaf. So. Ie, cyrdes i a James Dean Bradfield rhyw 8 mlynedd yn ôl. Pryd ges i'n afu yn 2012 ar ôl Grand Slam Cymru. A cyrdes i fe yn caffe bach, just lawr yr hel fan hyn. A oedd e just yn brilliant. Oedd e'n dyn passionate iawn am y rygbi. A ni wedi gadw mewn touch. A wedyn pryd ges i'n afu ar taith Llewod na, just cyn y prawf cyntaf yn Australia. Oedd e'n nath o danfon fi text a gweud, ti'n wario efo ni yn Melbourne. So, o'n i ddim wedi gofyn unrhyw un am cynnytad yn mynd i wneud, o'n i'n meddwl, fuck it, just mynd i wneud e. Ti'n gwybod Yeah, exactly. A o'n i efo boys, Martin Williams, a couple of boys yn gweithio efo'r wasg mas yn Tokyo. Eithon nhw i'r gig hefyd. A ffeindes i mas rhyw 2 awr cyn y gig bod mi'n mynd i ware. Oherwydd nes i cyhoeddiad efo cyfweliad efo James Dean Bradfield ar gyfer ITV, os ni'n gweithio efo ITV. So, ar ôl cyfweliad efo fi, oedd manager wedi gweud, ti'n mynd ware? A ni fel, okay now, let's remind me the chords. So, es i literally, mewn i'r bathroom efo James Dean Bradfield, hynna oedd yr unig free kind of open space in it, a practice o'r chords. Rhyw 2 awr cyn y gig, wedyn mas, couple of beers efo'r boys, mewn i'r gig, a then rhyw 2 can cyn y diwedd y gig, a ni'n pissed, mate. Is i'n on the stage, full rock star, embraced it, oedd e'n unbelievable. So, yeah, profiad bydd o byth yn hofio, actually. Ti wedi chwarae yn y 4 cyngrair mwyaf yn rygbi'n dos o'r top 14, yr Aviva, Pro 14, a wedyn yr Southern Hemisphere. Pa'n yw'r un nes ti fwynhau mwyaf fel o ran, falle dim hyd yn oed y rygbi, ond fel yr awyrgylch a y ffordd o fyw? Mae'n y gyd yn cynnig rhywbeth gwahanol. O'n i'n caru tyfu lan yng Nghymru. Is i ysgol fan hyn, prifysgol fan hyn yn Caerdydd. A ware i Caerdydd pryd. Ar spel, o dan i tîm ffantastig. Pryd of rygbi, clwb rygbi yn Cymru. O dan i dros 10,000 i nifer o gemau yn wythnosol. Oedd yn really amser special yn bywyd fi. O'n i'n caru wneud e. A wedyn pryd graddiau si fan hyn o prifysgol meddygol, ges i cynnig i mynd i marw was yn Paris. A ni byth i gadael gatre. So oedd rhaid i fi wneud, oedd yn contract lucrative, oedd yn ware yn y top 14 i clwb oedd moyn ennill y cyngor. A cyfle i fyw yn Paris fel boi sengl. So, a ni ti graddio. So, yn edrych nôl nawr, no-brainer. Ond ar y pryd, oedd yn anodd. Oedd yn anodd wneud y penderfyniad da. O'n point beth bydd yn digwydd i sefyllfa fi efo'r tîm cenedlaethol. O'n i'n ffodus, nath y gweithio mas yn dda, ond oedd yn brilliant. O'n i'n caru Paris, caru'r cyngor yna, trofeili dros Ffrainc i ware gemau yn erbyn y tîm oedd mas na, oedd yn just yn profiad byth gyfiadwy. A wedyn nôl i'r Premiership, o'r esyn y Premiership am 5 mlynedd, 2 efo Harlequins a 1.5 efo Bath. A ni'n caru na, oedd hwnna'n brilliant. Sicr o ran safon, siwr o fod yr un cryfa. Yn ware, tîm oedd anodd iawn yn wythnosol yn y Premiership. A wedyn mas i Super Rugby, oedd hwnna'n gwahanol to.
Ware o dan yr hael yn Cape Town, trac gyflym, a fath o gwahanol fath o rygbi. A nes i caru pob un, a mae'n anodd gweud pan o'n i'n mwynhau mwy, ond ond nhw gyd yn cynnig rhywbeth gwahanol. Dwi'n falch iawn bod fi wedi trafeilio efo rygbi. Fi'n meddwl mae fe'n rhoi chi cyfle i wneud na, a fi'n edrych nôl nawr a fi'n mor grateful fod fi wedi cymryd y cyfle i wneud na. Ie. A ti, well, on top of that, David, ti probably wedi, oherwydd bod ti wedi trafeilio am gwahanol, ti'n siŵr fod wedi cael cwrdd â gymaint o bobl gwahanol, o wledydd gwahanol eto, os mae'n gwneud sens. Well, exactly, yn sicr, a mae hwnna'n rhoi perspektif i chi mewn bywyd, yn y gêm, mae hwnna'n rhoi llawer o gwahanol perspectives i chi, a mae hwnna yn clymu mewn i tyfu fel person, i tyfu ac i ddysgu am beth i'r gêm ac yn ddysgu am beth i'r byd. A fel ni'n dweud, dwi'n mor falch bod fi wedi trafeili a gadael Cymru a mynd i blasu'r gwahanol pethau mae rygbi'n cynnig. Oes yna unrhyw chwaraewyr ti'n cofio oedd efo pre-match rituals, o fel dedicated pre-match rituals, ac oedd pawb yn gwybod bod e'n gwneud left sock first, neu beth bynnag? Na, sa'n rili. A gyd fi'n cofio efo Cymru, oedd Neil Jenkins yn bod yn sick cyn pob gêm. So pryd o ti yn huddle yn y sefyllfa newydd yn y stadiwm efo Cymru, a oedd boys yn siarad, falle nhw'n siarad am ddiffyn, neu y captain yn siarad hefyd. Gyd o'ch yn gallu clywed yn y cefndir, oedd Neil Jenkins yn retio yn y tai bach. A chi'n gwybod, un oed os ar ôl i ymddeol o ware, mae fe dal cyn pob gêm yn sick. Fucking crazy. Mae'n net. Mae'n nag oedd o'n, well, kicking tee a kicking coach. Yeah, exactly. Os gen ti fath o fel guilty pleasure o'r gêm, wyt ti'n licio paint neu, wyt ti'n gorau cael pack o Haribo's neu? Na, dwi'n caru Domino's y dydd ar ôl y gêm. Os dwi'n wario nos Sadwrn, Sunday's cheat day, byddai'n cael Domino's. Mae arfer fy weithiau. Falle dim nawr, ond pryd ni'n wario rygbi rhyngwladol. Ar ôl gêm, dwi'n caru cael cwbl o drinks. Fi'n meddwl mae fe'n rhan pwysig o'r gêm i rannu'r cwbl o oriau na ar ôl gêm, neu falle'r noson na efo'r boys. Yn sicr bryd chi'n ware i ffwrdd o gatre. A hefyd i rannu'r moment na efo cefnogwyr. O'n i'n caru na yn bit o'r gêm yn ware gêm yr yngwladol yn Caerdydd ac ar ôl mynd allan ar y dre. O'n i'n boi sengl am nifer o blynyddoedd a just cwrdd y cefnogwyr i gyd a mynd mas a cael laff. O'n i'n caru wneud na efo'r boys a dwi dal yn meddwl bod yn rhan enfawr o wneud o wario rygbi rhyngwladol. A pryd mae hwnna'n diflannu, dwi ddim yn rhywun gêm i fi. Beth yw'r daith gorau ti wedi bod ar? Dwi'n gwybod bod ti bod ar y Llewod ddwywaith, ond fel, falle bod o ddim yn daith, falle bod o just yn away weekend efo un o'r clybiau. Beth yw'r tor gorau ni? O'n i'n caru trafeili mas i Ffrainc ar gyfer y Heineken Cup. Fi'n caru away days yn Ewrop, Heineken Cup yn brilliant. Ond i fi, sa'n meddwl bydd unrhyw beth yn curo Lions 09 i South Africa. Oedd taith Llewod cyntaf fi, o'n i'n 22, yn ware World Champs, Lions Series, a nes i y tîm prawf, Play of the Series. Trafeilais i South Africa cyn ni, efo'r cwpan o byd 19s, efo'r tîm saith bochol, efo ysgol hefyd, efo Glantaf. Ond oedd hwnna oedd yr amser yn De Africa, pryd ni'n meddwl, dwi'n caru'r gwlad hwn. Mae da fi rhyw fath o connection i South Africa. A to, o'n i ffodus iawn i mynd i trafeili na eto, wel, is i efo Cymru yn 2008, is i efo Cymru to yn 2014, is i efo Gleision yn 2012. A wedyn, cyfle arall i mynd mas na i ware efo'r Stormers. Ond y taith na'n 2009 yn un special iawn. Sa'n meddwl bydd unrhyw beth yn curo na. Amazing. Nôl yn y 30 blwyddyn yma, yn amlwg, a
Oedd ti wastad yn bwriadu dod nôl i Gymru, ac obviously, dwi'n credu oedd ti'n gefnogwr dreigiau pan oedd ti'n fach, oedd e? Ie, o'n i moyn dod nôl i Cymru cyn ymddeol o'r gêm. A sa'n gwybod pryd mi'n mynd i ymddeol to. Fi moyn gorffen y gêm yn wario o flan torfeidd, oherwydd hwnna'r buzz, yn yw e. Ie. A gobeithio gaethon ni wneud na tymor yma, ond bydd rhaid fi wario tymor arall i gobeithio wneud na. Sa'n siŵr lle, ond gan i weld. Ond ie, o'n i moyn dod nôl i Cymru, o'n i wastad yn meddwl, pryd fi'n gadael Cymru, mynd i trefeili a blasu'r gwahanol gwledydd yma, o'n i moyn dod nôl. A dath cyflawni wneud na efo'r dreigiau. Oedd dwi'n cyfle i wneud na yn y clybiau arall, felly oedd rhaid fi cymryd y cyfle yna. Mae fe'n profiad gwahanol, dwi'n mwynhau. Mae fe'n profiad gwahanol, mae fe'n grŵp ifanc, mae fe'n grŵp sydd yn datblygu. Ond mae fe'n anodd hefyd, dyn ni'n methu defnyddio'r excuse na pryd dyn ni'n colli gemau hefyd. So, fi'n boi competitive iawn a prif reswm fi di arwyddo na yw i ennill gemau rygbi. A fi moyn cael gwared o'r stigma efo'r dreigiau bod nhw'n rhanbarth sydd yn develop o chwaraewr. Oherwydd dyw hwnna ddim yn y gêm proffesiynol, dyw hwnna ddim yn eistedd yn iawn o fi. Pwy oedd ti'n, fel chwaraewr, pan oedd ti'n chwarae i Gymru yn erbyn Lloegr, pwy oedd ti ddim yn cysau, ond ddim yn licio chwarae yn erbyn? Pwy oedd y person, dwi'n gorau watch allan amdano fo? Wel, a couple of boys yn mynd ar y nerf fi, Dylan Hartley a Mike Brown, y ddau na. A sa'n gwybod pam. Ond nhw'n boys, chwaraewr da iawn, a chwaraewr oedd just mynd o dan croen fi. Owen Farrell, boys fel ma. So, ia, oedd wastad chwaraewr o safon yn erbyn ni efo Cymru. A fi wedi siŵr fod ennill mor gymaint o fi wedi colli yn erbyn Lloegr. Yn sicr, dwi wedi ennill a colli gemau catre. Yn sicr di ennill y gêm mawr nawr. Dwi'n cofio 2013 gatre. Dwi'n cofio 2009 catre. Pryd oedd Worsley di fel man marco fi yn y gêm na. Ac ennill y gêm na. A dwi'n cofio ennill lawr yn Twickenham hefyd. 2012 Grand Slam. A yn sicr y gêm o'r cwp yn y byd na, yn 2015. A oedd y profiad na yn anhygoel. Ennill y gêm na. Sa'i byth di gweld, fi pob amser yn gweud y stori yma, sa'i byth di gweld mor gymaint o dynion cefnogwyr yn crio yn y maes parc ar ôl ni. O'n nhw gyd yn surround o bws ni. A oedd dim amser i ni celebrate o ennill y gêm na. O'n i syth nôl ar y coach, nôl i Caerdydd, oherwydd o'n i wario Fiji mewn 4 diwrnod. Ond fi'n cofio cerdded i'r coach trwy'r Lionsgate o'r change rooms yn Twickenham, a gweld yn sicr 20-30 dyn yn just crio, yn gwisgo Cres y Cymru. Oedd yn special iawn jyst i weld impact y gêm na ar y cyhoedd. Mae gen ti stori oes amdan ti a dwi'n credu Cuthbert yn paratoi'r noson allan ar ôl y gêm yn 2013. Ie, wel hwnna, 2013. O'n i wastad yn redeg yr entertainment efo Tîm Cymru. A ni'n cymryd passion mawr yn neud na. A fi jyst yn cofio ar ôl Alex sgorio'r cais na ar ryw 70 munud. A ni'n gwybod bod y gêm di ennill. Fi jyst yn cofio Lloegr yn dod nôl i wneud y kick-off. A gyd o'n i'n trafod am, oedd lle ni'n mynd yn y nos. O'n i'n meddwl, this game is fucking brilliant, boys. Wedi fancy tonight, Cyffi. A ni'n trafod am ryw 30 eiliad am biti y gwahanol venues yn gallu mynd yn dre. Pryd oedd Owen Farrell yn cicio Bilben. Oedd yn brilliant. A jyst i cael y trafodaeth na, oedd yn special. Byddai byth yn hofio gemau fel na. Sam oedd bod unrhyw un o'r chwaraewyr yna'n hofio dydd fel na. Ac, wel, off y cae rygbi, ti yd y rhaid wedi cyhoeddi bod bachgen bach ar y ffordd o yn mis Chwefror, dwi'n credu? Ie, mae fe'n dod rownd y gyflym. Jesus. Mae'n i fod yn dad? Ie, edrych mlaen, eitha nerfus, ond David loads o cefnogaeth, mates fi, ffrindiau, rieni, maen nhw yn ei cyd o gwmpas. A hwnna'r un o'r resymau, dys i'n oed i Cymru hefyd, i ware.
i cael y cefnogaeth yna. So, oedd cyflawni mynd mas i'r un o daleithiau, neu falle rhywle arall, fel Japan neu rhywbeth, ond pryd ydych chi'n cael plentyn, ydych chi'n mwyn cefnogaeth o gwmpas chi. Ag, wel, fydd hi'n wahanol gorau balansio falle magu plentyn a wedyn chwarae rygbi ar benawd dydd Sadwrn falle. Fydd ydy'n bags o dan llygad ti falle ar y cae a dwi'n yn gwybod be fydd o. Ie. A dyna'r un o pethau. O'n i moyn ware gyrfa rygbi fi cyn cael plentyn. A ti'n meddwl, mae boys yn neud o'r gwahanol adegau. Rhoi boys yn cael plentyn yn ifanc iawn, a rhai ychydig yn hun, a fi sicr ychydig yn hun. Ie. Mae da fi llawer o boys i dysgu ohono. Mae loads o boys yn plant. So, ie, mae rhaid fi cymryd advice o boys na. Wel, siwr fod cysgu yn ystafell gwahanol. Cyn ymarfer. Diolch yn fawr, na i am o neges i ti, ag diolch yn fawr am amser ti. Easy, mate. Top man. Cheers, bud. Dyna nhw. Good on, mate.